Shalom dan koras bagi kita semuanya, Amang, Inang, dan seluruh Napo sebelum HKBP Rawamangun. Di akhir tahun ini, tepatnya pada tanggal 25 November yang lalu, kita dikejutkan oleh sebuah pergumulan besar yang dialami oleh saudara-saudara kita yang ada di Sumatera Utara, Sumatera Barat, dan Aceh, khususnya di wilayah Tapanuli Raya. Bencana alam berupa banjir bandang dan tanah longsor telah terjadi dan membawa penderitaan yang mendalam. Akibat bencana tersebut, banyak korban jiwa dan kerugian materi yang tidak sedikit. Saudara-saudara kita kehilangan harta benda, bahkan ada yang kehilangan anggota keluarga terkasih. Hingga saat ini masih terdapat beberapa daerah yang belum dapat dijangkau karena kondisi yang terisolasi. Saat ini mereka sangat menderita dan membutuhkan kepedulian serta uluran kasih dari kita semuanya. Oleh karena itu, Amang dan Inang, marilah kita bersama-sama meringankan beban dan penderitaan saudara-saudara kita itu yang terdampak bencana banjir bandang dan tanah longsor tersebut, dengan memberikan bantuan berupa sembako, pakaian layak pakai, donasi, dan bentuk lainnya. Dan nanti pada tanggal 7 Desember kita akan mengumpulkan persembahan seperti yang telah diimbau oleh pimpinan kita gereja HKBP. Karena itu sebelum ada kenal itu, gereja kita membuka posko peduli bencana alam yang dikoordinir oleh Dewan Diakonia HKBP Rawamangun yang dibuka setiap jam kerja. Karena itu saudara-saudara, mari kita memberikan yang terbaik mengurangi beban saudara-saudara kita. Ingatlah, firman Tuhan mengingatkan kita dalam Galatia 6 ayat 2. Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Shalom.
Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami. Shalom, Horas, selamat hari Minggu. Amang Daud Inang, asa tabiring majolo warta jemaat, ima dung sidung makatindangon haporsiaon, diuduti ma kor ina gloria dohot ina nomi. Oliate. Andorang sutapuka parminggota di minggu Advent patuluhon, tapara di marohata, martang yang nahom maita.
Amin. Mari dimahita sian buku ede nomor 30 sia ayat 1 ayat 2 behama panjalokku. Behama panjalukku diutuhake, behama panumuku diurajake, sonangi marohaku nahulung nabono, ay naing patu pahoku las niruhang diho. Pangisi misiunmu namangolopono, lausongoni ruhaku lamandaputuno, laringas dorohaku memuji Guarni, na daulat dosa kapu patulus roh. Amin. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Endehon hamuma debata, puji hamuma guarna, palendes hamuma dalan di ibana, namar hureta di halongonan, Jahoba do guarna, jala marolop-olop mahamu di jolona. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tabege mahata baga-baga taringot martang yang mahita. Ale Tuhan debata ajarhon matuhami aturammu, unang tadikon hami patonggar matananami, asa hutada hami hatuon nami nasiakoi, pargogoi hami marhite hatam, padao masian hami nasapoda nalipe, saitogihom mahami diakka dalanmu, asa hutada hami ho hangoluan nami, manang mangolu, manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Hamu saluhut
Sikat nipatik hatani debata, tuhita salutna, iman aniemet sian Roma bin 2 ayat 20. Alai taboto do salutna do manupak tunadenggan diakan namar holong ni roha. Di debata akan dijononna sian tahinahian. Salinai, alai taboto do saluhutna do manupak tunadenggan diakan namar holong ni roha di debata akan najidona sian tahinahian. Atong rap magidogogo mahita siat debata mangulahon na hombar tu patik ni. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Amang dot idang, tapa unduk marohata di adopan di debata, tato putih madosatta nagodangi martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partaluk niroha jala nabasar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni, saya sesa masude dosa nami, dangadong nahu pasangahon hami, dungkon ni asi ni roham. Hati gora na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema hata baga-baga taringot tu hasiasan ni dosa. ICB mangulahon akan na pinilit ni debatado na mamitori. Isedo na madabu uhum hamaguan, Kristus Yesus do naong mate. Alai dada holani, naong mula mangulu do jala di siamun ni debatado ibana makondikon hita. Hasangapon mali debata nagijang. Amin. Tuhan Yesus marende idea Besitok rohana nampe parosaan Ibana dapadumu audo debata Udara di poseon di dolog Golgata. Hatani debata turpuk di hari mingguan, ima sian Markus bindu sada, ayat sada rodi ayat walu, tajahama masikat soring, ayat parpudi rap mahitama jahasa. Barita nauli nasinurat ni si Markus. Onma mula di barita nauli ni Yesus Kristus. Hobar tuna surat di panurirang Yesaya, kusuru masuruaki patujolo ni bohim, si pature si dalanan. Suarani naman jojo di halonganan, pature hamuma dalan di Tuhani, pahornop hamuma si dalanan nai. Di halonganan lu si Johannes mandidihon, jala manjami tahun pandidihon, hamu baun ni roha, lau pase sahun dosa. Jadi ruar masude pangisi ni tano Judea, rodi sude halak Jerusalem, manopot ibana, jala dipadidi hondo nasida di batang aek Jordan, dung ditopoti bedo sana. Ianggo si Johannes si, imbulu ni uto ulosna, jala uling-uling do osna, aka si hapor do si tuak ni loba do si panganonna. Ondo jamitana, naroma sian pudiku nagumogo sian au, nahurak tama do au pauduk au makahari tali ni sipatuna, rap mahita. Aek do hudi dihon tuhamu, alai ton di parbadia do di dohonon na tuhamu. Ido saatna, martua do akan atu mangihon hatan di debata, jalano peotsa. Amin. Di dalam Yesus tanodolokan, tahi holong di rohana di masa, naura luhut di bayong di naik, dumi sesa utang di dosa tahi, pahang di rohamu sude, tarahon madonga
Sahatindakko maha porsiatai, songona hinatindakko ni dongata sa porsian di sondok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo nasu dosan, natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imanati nubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di porbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata, natumaon na bernit di pangahuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, natuat tupanuru duli tanom, namula mangolu diari patoluhon, namanai tu surgo, laundul di siamun debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana paima mula sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot namate, au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria topan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot yang uluan nasora sudah. Amin.
Tikting di Huriata, HKBP Rawamangun, Minggu 14 Desember 2025. Sermon Parhalado. Hombar tu aka kegiatan Natal doho tahun baru, Selasa 16 Desember 2025, ima sermon napar pudi di tahun 2025 on. Jala mulata mas sermon 10 Januari 2026 tu aka pelaksanaan tugas pelayanan di informasi hon mahrite WAG Perhalado jala berkoordinasi doho sekretaris Huria. Sidi khusus Minggu Sadarion 14 Desember 2025 di Parmingguon pukul 10.30 WIB di Patupado manghatindakon aposeon manam penuguhan katekisasi sidi khusus tu pitu halak naung masiajar nasalelengon. Bantuan bencana alam Sumatera Minggu 7 Desember 2025 nunga tapatupa papungu pelean khusus laho mengurupi bencana alam di Sumatera. Mauleate matuhata papungu do 185.643.000 rupiah. Jalan nunga ditransfer tu rekening HKBP ima bantuan tahap sada sian HKBP Rawamangun. Tapatupado muse papungu bantuan tu tahap paduahon na Nikodinir Pendeta Tupal Sitio STH Dohot Ketua Dewan Diakonia Situa Bitner Siagian. Dana na tapapungu di tahap paduahon onma tapasat langsung tu akan na paling terdampak di daerah Tapanuli Tengah jala adun do surpetusi. Tu bantuan tahap paduahon akan na ruas ni Huriata boy do mantransfer tu rekening Huria HKBP Rawamangun Bank Mandiri nomor 006 00 sia 270 45 sia onom. Manang di pasar tu kantor sekretariat ni Huriata Manang Bendahara Huria HKBP Rawamangun. Jadwal perayaan Natal 2025 dohot tahun baru 2026 HKBP Rawamangun. Jadwal perayaan Natal dohot tahun baru boima dijahat di Harotas Tikting. Ibadah sekolah minggu. Ibadah sekolah minggu boima tajahat di Harotas Tikting. Pesta Natal umum 2025 dohot tahun baru 2026. Sada Rabu 24 Desember 2025 patupatama ibadah malam Natal toluh kali ima pukul 10.40 WIB marbahasa Batak, pukul 10.07 WIB marbahasa Indonesia, pukul 10 sia 30 WIB marbahasa Batak. Paduaon Kamis 25 Desember 2025 Pesta Natal Parjolo di Patupah 5 hari ibadah ima pukul 6 WIB pukul sia WIB marbahasa Batak, pukul 10 tol WIB pukul 10 WIB dohot pukul 10 sia WIB marbahasa Indonesia. Bisude ibadah di Patupah do Ulaun Nabadia. Patoluhon Jumat 26 Desember 2025 ima Pesta Natal Paduahon di Patupah pukul 10 WIB marbahasa Batak jala sekaligus di Patupah Padidion tu Dakdanak. Paton Rabu 30 Desember 2025 di Patupado ibadah malam tahun baru tolu hal ibadah ima 10.30 WIB marbahasa Batak, pukul 10 pitu WIB marbahasa Indonesia, jala pukul 10 sia 30 WIB marbahasa Batak. Palimahon Kamis 1 Januari 2026 di Patupado ibadah tahun baru masuk pukul 10 WIB marbahasa Batak. Asa mardalan doa tertib jala dengan acara ta sude ruas ni Huriata nihimbau asa marpahean na suman unang mamakai perhiasan na berlebihan. Aka ruas na membawa kendaraan asa boy mama parkir di gedung SMK 26 nana diatur petugas do sapam. Nata remaja na poso pelajar sidi. Ruas ni Huriata di bagasan la ni roha remaja na poso dot pelajar sidi AKBP Rawamangun
mengundang Sude Ruasni Huriata mandohoti pesta Natal di hari Sabtu tanggal 20 Desember 2025 pukul 16 WIB di HKBP Rawamangun. Rap mahita mamuji Tuhan, marhite pujian, tortor, dohot akap, panghobasion asagabe pasu-pasu, dohot lasni roha dihita ganup, tuhat tama nama sumasu. Perayaan Natal Gabungan Ama Ina Dohot Lansia. Perayaan Natal Gabungan Ama Ina Dohot Lansia di Patupa hari Senin tanggal 22 Desember tahun 2025 pukul 10 WIB sampai selesai. Maringan di Gereja HKBP Rawamangun, Sude Ama Ina Dohot Lansia HKBP Rawamangun asa madoti pestai. Pelean tahun 2025. Hombar tu pelaksanaan program dohot anggaran tahun 2025. Pelean tahun dogabe sumber pemasukan ni gerejata. Alani disosoi matu Sude Ruasni Huriata ala nunga masuk kita tu parmingguan paduahon bulan Desember 2025. Asa di pasat ma pelean tahunna pelean tahun boi di pasat langsung tu bendahara manang staf keuangan di kantor sekretariat KBP Rawamangun manang ditransfer tu rekening Huria jala boi do di pasat melalui Sintua Wikna rekapitulasi pelean tahun 25 boi madija di Haras Tikting. Program dohot anggaran HKBP Rawamangun boi merdalan dohot dengan ala partisipasi dohot dukungan Sian Sude Ruasni Huriata. Ruas Natamba. Minggu sadarion tajalut do gabe ruas natamba ima. Sada. Keluarga Sony Lawrence Manurung, Soraya Agustini Alespin Sinaga, Rosian HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi, alamat Jalan Pramuka Jaya 3, nomor 35, RT Pitu, RW 14, Utan Kayu Selatan, Jakarta Timur, Wik Utan Kayu, Kayu Manis, Jonjong Mahamu. 2. Keluarga Sondang Oberlin Apitupulu, Makadalena Boru Butar-Butar, Rap Dohot 2 Halak Yanakon Nasida, Rosian HKBP Resort Sutoyo, Jakarta Timur, alamat Jalan Paus dalam nomor 40, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik Rawamangun 4, Jonjong Mahamu. Tuhatama nama sumasu nasida gabe roas nadenggan di tengah-tengah talamobi di jolot di tuhata Hundul Mahamu. Namonding. Nah di hari Minggu 4 Desember 2025 nunga jumolo monding sahalak ina Reda Edwina Borusiaan umur 60 tahun ina baluhon ni do amata Maruli Bagas Yanturi, alamat Jalan Kayu Putih 9C, nomor 35 Jakarta Timur, Wik Kaving Kayu Putih Kaving Polri. Pelean dot akka udut ni boa-boa, tajahama di harotas tikting, naon ni pinerade ni huriata, di pasu-pasu debata ma akka barita masa, dohot ulaon akka sipatu pauta, bayan sanggap di goana. Songon lima tikting duhriata minggu sadarion.
Mau sude,
Hatani dibata jamita dihita di minggutta sadarion ima minggu adpen patuluhon natar surat di buku panurirang Mika bidu pitu ayat pitu sahatu ayat 10 tulu. Hujaha madihita tai hutoma di bagasar rohat tabi. Nalom ni roha martangiang tu Jahoba. Alai angkoau manatap tu Jahoba do. Jala dihalungut to rohakku do debata di hatuauku. Sai tangi hono ni debatakku doau. Unak marlas ni roha ale musuku midaau. Ay tinggang peau say hehe doau musek. Ay hudul peau nuaing di bagasan haholomon Jahoba do panodang diau. Usungokku do rimas ni Jahoba ay do pak ibana doau mardusa. Paima di badahon ibana badaku. Jalan maruli mau dibahen. Say to gonna doau sogot tu hati uron. Idau kudo hati goranna. Alai idau ni musukku mai sogot jadi hukupan ni haurahon buhina ibana nau madok tuau di dia do Jahoba debatam. Marsobu-sobu ma matakku marnida nasida dung hona lutak sogon gabbo di alaman. Nungaro ari parpaulion di parikmu ari parholangan ni patik doi ari haroroan ni halak doi tumobot ho sian Asur do sian akahuta ni Misir jala sian Misir sahat rodi batang aek jala sian laut tu laut jala sian tor tu tor alai gabe halongangan ma tanoon tanoi alai gabe halongonan matanoi alani pangisina binaheni parbueni pabahenan nasida ima sahana horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu mak. Shalom horas ngatakas bemik nih unak pola dua saya dape malia tema di multimedia. Las rohata di bagasan ari sadarion ala nunga maconok behita itu pesta na belga ima ari pesta kelahiran Tuhan Yesus nunga adpen patuluhon ngatari dabe nuansa nai ngamar nuansa hijau be akai nata mar nuansa merah mar nuansa kuning sarupa juga bagabay pohon Natalia teh ima tadana naung di parade akka rohana be akka ibu-ibu ngai bukai be akka bajuna ai Desemberon gudang nama kegiatan tu gereja ngai bukai be ngai bongkar be sia mulai sia toro nyobaga dope dak pola olo bio tua hatu mall manang tu pasar Senen mangalului baju nai baru ai nadongi pe pake sudah ngehebati laos palu mehononna do musei tu parumainna olo dora parumainna mamakete atar sarupa do musei belgana ibagi tu parumainna jadi imalas ni rohatta madapoton ari pesta mulu dituba mulu neng manggararutang songoni di dokon ai bado opus yodanang utang mi bidat tanah tahun na lewat ari pesta omai madokon hari Natal jadi itu macai gudang do akalas ni roha utak pe lunas alai tabereng majo jamita taon mabuhali hita laho lampara de diri molo nari minggui di dokon bertobatlah marhabu bau mahamu
Sonari dibaen makalunguton debata. Hatuau niaka na porsea. Molo ni halunguto debata. Badong do harapan di sia teh. Harapan na aha. Ngulu na sonang maniam. Ngulu na tabu. Ngulu na gok dame. Multimedia. Urupi hame. Ida. Sudido hita makirim tungolu nalam tudengganna. Dame dohot akalas neroha. HP adul siani. Sian natahirimi. Masa do di ngolu taon akan amaul. Masa do hasusaan. Molo masa na maolon jok do hita tuduh menuduh. Aise do nasala, amatta do, inatta do, dana do, orang tua do. Molo masa bencana alam, adong do tuduh menuduh. Imada pamareta dang denggan pembuangan saluran air tu laut ido na julo tong anggoi Jakarta on ido na julo kan. Jeroma amata ahok di Paturemeng. Lumayan mak. Alai boy manian dipelihara asa unak si totono be Jakarta on. Sonari masa mai tudongata saha porsiaon, tudongata nataha holongi di huta. Tapanuli raya. Jam mulai tarutung. Tu si Bolga, saha tu si Dipuan, saha muse tu Padang. Di Bonai muse sian Aceh. Si pahataro do suku-sukun. Hami do nasala. Ise do nasala. Moloi dokon au do nasala. Hami do nasala. Hami do nahurang. Jarang doi. Olo do si pata. Gumudak kita menudu zolma. Terjadi banjir bandang. Ibu anak kahau na belga-belga. Ibu anak kajabu na belga-belga. Lonong sudi banyak korban. Odo persiapata laho manomu-nomu Tuhani. Mungkin melohita Jakarta on agak songona relax dope. Tapi tetap was-was ate. Sahat tu Februari biasanya Jakarta direndam hujan. Alani nak pesongoni maolna iko bolusot tado at pen patuluhonon. Dang boy sudat. Terus do berjalan waktu. Gudang dope akka na so tahatai di turpuk tahun. Suang-songonima na masa di Israel di tikini panurirang mika. Masa doa kahajahaton. Kana maul doi. Aka iduk majalo sisip lau maddabu uhum. Ikonadong nama hepeng. Asa tarida hasitongan. Dagama do masa inuain. Boi do ramasa. Aka malim si ida gaji. Ido. Masa do inuain masa. Tak pola si doko guarna. Disadari bema. Dia auho bema. Aka panurirang majalo perak laho manurirange. Bolo tajaha di bidutului songonima di papatar akka hahurangan hajahaton akka dosa na niulahon ni hacol maon tung dihagigi hodona denggan jalamanga piat tunaroa oma dihagigi hon na denggan molo adong jol mana pasigoton namanggorahon daksongonin na hamu
amang dang boy songoni iko songonodo nian sugodo rohana disi. Dia benci kalau ada orang yang menasehati untuk menjalankan kebenaran. Dihagigihon akan adingkan jala mangapia tunaroa bahasa halakan mabunuh inak padita boy doga be mamora bahasa imana mangulahon na jahat boy sonak sonang ngoluna niulahod do natigor niulahod do kebenaran takya sonang ngoluniba hape halakan nyamane imana mangapian. Dia iri kepada orang-orang yang melakukan ketidakbenaran. Ala mamora, ala denggad di bereng ekonomi na, ala songon na dipoles diri nai. Pangalaho si songoni dang dihalomohod debata. Jala ima sikam ma barbar gabe tarbuang ma bangso Israel. Ala say mga piyad do na sida. Tuak kasih ulahon naroa. Jala say dihagigi hoddo. Meladok panurirang laho menasehati. Laho madok nasitong. Termasuk ma si Mika dalam hal on. Panurirang Mika mangodol ho taringot tu hasitongan doho taringot tu harajaon hadameon. Adul dumenggan harazaon ni debata sian akka pangarazai ditikini di Israel molo pangarazai ditikini ima sisip do jala gaji do upa do na mangocar colma mangulahon akaulona alai anggo hadameon harajaon hadameon nanaing buano ni Yesus Kristus tu portibion. Angko mikau natong di perjanjian lama dope. Jadi daktari de dope naujui. Alai anggo sonari harajaon hadameon do nabinuan ni raja. Mesias si paluai ima Yesus Kristus nanaing tatomo-tome. Alani tabering mamuse bohado tutu akka panguhum adong do kitab ka UHP alay ikon dang diulahon ni doho dengkan nung atung siap akka jolma na daulat siat tanoon artinya sedikit otik nama jolma nama kalomohon hasitongane nungga siap, nungga ripas, nungga habis. Songon hau namar suga-suga nasida mangosok mudarnya kadonganna. Iya, meladong do kesempatan mengakali dongan ido dibaen. Ima na terjadi masai. Di rumah tangga pe nungga terjadi akka nasodenggan. Akka anak mangururu amana manguru-uru ngeledekin bapaknya membuli bapaknya anak-anak sekarang dengan apa? Bapak nggak ngerti itu kami zaman sekarang baru tahu kalau cerita bapaknya tentang kehidupan dulunya dulu itu pak sekarang nggak lagi anggo hamuat tong na jolo pantas mai jangan dibuang-buang nasi nak karena mencari itu susah bukan nasi lagi makanan orang sekarang udah dibuang aja parumain mangalo si matuana alai hu kekeron siap parare Kamis dak polaolo be ate parumain mangalo si matuana kan makana cantik-cantik kamu terus. Nah so adong do parume muna mangalo kamu kan? Berjuro kan? Iro. Molo sukuni di lansia tong do songoni dokonona. Di Naomi tong do songoni dokon.
Dang adong benang, dak pola mangalo benya parumeko. Holan nasib do. Ido. Tu gracia, tu gloria, ka ibu-ibu muda doi. Tong dong nian namar parumain. Dak pola dong be si tongone. Mau lihat mak. Unak si totono kita akka paropuanona te. Boruna mangalo inana. Ona taradong dood di banayon. Partogi ni bangsoi manguhumi donganna. Sitidangi uhum girgir macalo sisip. Kata taringotin akini. Ada uang, ada kebenaran, ada pembelaan. Ido jut-jutan. Sadok parange hagula pomai. Tarida dingulu si ganopare. Hape ngulu hagula podo hape. Nasay olo merbedai. Nasay olo mamikir hodiri nasadiri. Nasay hola mamikiri hamoran nasadiri. Naso marpanarihon. Ima dipasingot si Mika. Alay dangadong na olo. Gabe marmusu do colmai itu si Mika. Hati hai. Molo sonari, molo di jamitahon, si jamitahonon, ngagumudang na mangudukod daripada na majua. Ang gonajolo, si Mika, molo di dokon, harajaon hadamio do na binuan ni Tuhani, rap mahita mangguruho katanay molo ninna, daktohoy, rodo Asyur, rodo Babel, rodo Akamisir, madopak kita, daktohoy. Dang dijaga Tuhani hita. Alay ang kosaon nari. Nga tubu biak kahapor siyaw ni jolma. Nga di payhuti jolma ibe ulaw ni debata di bagasan nguluna. Nga gumodang jolmai makaposi Tuhani daripada naso makaposi. Ima perkembangan ni kerohanian ni hacol maun diopas na parpudion. Alay naing malam dasip pangaradiotay. Atik pe dihagulapon dohot lam turamun na Israel. Dihacong jokon panurirang mikado pakirimon na tudebata. Ima turpuk jamita taon. Asa adong manang piga tona si hangulhonota siat turpukon. Naparjolo halungut to debata natuk paluahon sian hagulapon dohot halum lamon. Halunguton rindu kepada Tuhan. Masihol tu debata. Songon Mika na masihol tu debata. Atik pe mardosa ibana. Diboto ibana doha dosaonna. Diboto ibana doha huranganna. Alay dihasiholi do debata. Dangadong jolma na somar hahurangan. Dangadong jolma na terlalu badia sikop. Tidak ada orang yang lias sia dosa. Alay molo dihalungut to do debata. Say na adong do kesempatan dihita. Makirim dia dopan di debata ido si hangoluhonon niakan aporsea. Ima namia dihita. Selalu kita merindukan Tuhan dalam kehidupan kita. Unang tabahen egota sehingga kita tidak pernah merindukan Tuhan, karya Tuhan dalam kehidupan kita. Unang mangolu hita didirita sadere. Alay tahalungut to macampur tangan ni debata di nguluta. Ay danga dong boy tarula hita agi aha moloso mardongan ibana. Dak tarula hita agi aha nadenggan moloso mardongan ibana. Dang padelean dang menyerah
dia kangolu ni colma na manada debata. Tung surararado samu songon abit bunga dadap, botardo bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas domse. Ima pengharapan na di leo debata tu hita. Jala ta amin kamay. Nang perarado sata, nang pemula-hulak kita mardosa, nang pedang sikop kita, say diarahod do hita, nak perarado sam, nak pejot-jot to muruk, nak pejot-jot to pangarimason, nak pejot-jot akadosa diulaho, Roma ho tuau. Gabe botar doi muse, songon hapas, songon itak. Jadi tidak ada yang menghalangi langkah kita lagi datang kepada Tuhan. Gudang pagodaku dosaku, pagodaku akka hahurangakku. Dan gabe i mengabati hita. Justru kita yang mengenal begitu banyak kekurangan kita, mari kita cepat datang. Mari kita intensif. Mari kita semakin menghadirkan diri untuk Tuhan dalam kehidupan kita. Napaduahon na naing dohonon na, lutahon ni debatado, akka musuna sogot songon gabbo di alaman. Tadhamu dope gabbo di alaman, lumpur, ya, seperti lumpur di halaman rumah. Gak tahu lagi kami nang pendeta inna kana poso ngaikon blok besudena julu jabunami inna kan lau hamu sesahali tu pamulang tu cilengsi gudang isi gabbo kan. Jadi maksudnya di situ musuh-musuh Tuhan itu akan dipermalukan secara nyata. Akan asoma kalau mohon debata akan dipermalukan. Akan aso olo rotu debata akan dipermalukan. Lutahon ni debatado akka musuna sogot songon gabbo di alaman. Nyata dipermalukan. Malala dong ulunai muse. Ise do musuni debata akka siulahon hageduhon. Nah soolo majalo poda yang tidak mau menerima nasihat. Yang tidak menghidupkan firman Tuhan di dalam dia. Selalu dia mendengarkan firman Tuhan. Selalu dibagi jamita ni padita. Holong rohana tuhuriai. Alay dah ngoloy mana makanguluhon hatane debata. Akka paroha diri akana egois. Iko ni mana niyan nom malo. Imana si sukunon. Dang boy bana nasehatan. Nagudang songoni colma. Iba na si patangi-tangiyon. Alayang godongan nadang olo. Ditangihon di bana. Paroha batu do ibana. Daksiat hata tu ibana. Ima akka musuni dewatadui. Alay akka na uduk. Na serep marroha. Na labok marroha. Na olo manangihon hata ni debata. Labok do ate-ate ni. Moluadong puda. Moluadong nasehat. Moluadong paniroyos yadongan na. Ditangi hodok. Batu tu salah do hapiau. Bah ngapa guguhu HP suaraki? Bah nga tersingguk kape mana molo songoni hudokko? Ago marpamuati ma ibana dihahurangake. Dang egois ibana. Alay anggo musuh di debata. Egois do ibana parroha diri. Hola di mana dong si tangi-tangiong. Jolma nasa olo madok mau liate. Tong do musuh ni debatai.
Holan na manarita do ibana di bagasan ngoluna. Holan na menyalahkan Tuhan do ibana di bagasan ngoluna. Ay iba songonok kalakas songonan di baen. Ay iba burju do iba. Habe songonod do nasib ni iba. Songonod do ekonomi ni iba. Songonod do geleng ni iba. Songonod do simatuan ni iba. Songonod do pamilya ni iba. Dangolo madok mau lihate. Dan bersyukur ibana atas apa yang sudah diberikan Tuhan kepadanya. Itu musuh-musuh Tuhan juga. Orang yang tidak bersyukur. Orang yang tidak mengenal Tuhan itu. Orang yang bersyukurlah yang mengenal Tuhan. Lumobi na somak kasih holi. Debata. Pargoguan ni debatado nasa na mangulahon akka hasitongan. Itu harus kita nikmati. Mulu taulahon nasitong dihasuguho col mahita satokin pargoguan ni debatado hita muse. Boy do ita jaha di pesalmen 80 di pesalmen 60 di pesalmen 10 di 5 Musa pitu ayat 20. Batu don ni Tuhan itu guguna. Diakka na mangulahon hasitongan ni debata. Walaupun sekarang tidak kita terima. Molo tane sehati jolma, molo taulahon nasitong, dibuli jolma doita. Pasitok sitokoko, pasitua hoko, pamalo-malo hoko inado. Tetapi jangan mundur. Karena Tuhan selalu membela orang yang melakukan kebenaran. Justru musuh-musuh Tuhan akan dipermalukan pada waktunya. Mari kita memilih menjadi sahabat Tuhan atau musuh Tuhan. Sekarang kita menentukan, hidup ini adalah pilihan. Pilihlah yang terbaik. Napatuluhon na naing tonahonon ni turpukon jalaw man aparpudi. Pacongcongon ni debatado sogot Jerusalem ala holong dohot haset yon na tu bangsona. Mulut ajaha ayat 10 sada 1 10 tului. Pacongcongon na do muse. Rodo muse akka musuh-musuh nai akka naung ditaluhon nai. Songon Asyur, songon Misir, madopakon debata. Pacongcongon nama muse, Jerusalem. Hula-hulak dorohani debata, tubang sona. Ay sakap haluau do hatuau do disakapi debata. Sebenarnya Tuhan itu pengasih, labat terima. Dang diluluhot tu hita khobar tu dosata. Alay say marpamuati do mula hulak dorohani debata tu hita. Selalu kita dengarkan itu. Tuhan tidak pernah langsung memponis kita ketika kita salah. Tidak langsung menghukum kita ketika kita salah. Tetapi ada waktu. Tuhan selalu mengulur waktunya untuk kita mengenali. Makasih holi, makalunguton ibana. Marhite narohita marsoba tu ibana ima tadana tahalunguton ibana. Songon narung di koberon. Gua dua kageleng. Rapak do suami istri. Mabua geleng na tujoron itu hane. Rap makasih holi do keluarga di Tuhane. Jaberodo dame na sumurong. Miado dame na sumurong. Rodo akka nauli. Molodung mardame hita ditongani bagas tabe. Rap makasih holi. Di pulau ni debata. Di hata ni debata. Omara nanaing si parea hatta. Dala hobardo itu tema-tema ni ka natalta. Ibaga sa taonon.
Yesus hadir untuk menyelamatkan keluarga. Ta koreksi majo. Ai boha akaya nakotai. Dang diradoti be ngulu partot dio. Iki pola minggu ibana basoina ma burjuna. Alai dung remaja apalagi na posobulu, apalagi ngakarejo. Boido petarahon. Makalunguton pulau ni debata. Pula sada dua lusna, gak sempat lagi mak, gak sempat lagi pak, gak ada waktu lagi. Saya sibuk, saya kuliah S2, saya kuliah S3, saya harus bekerja. Alayang gua katik tidak danak boido tak aja. Pengunda 2 malamo nanti. Kema akan akonna pola minggu tahak tu praremaja. Takas do di parrohaho di gereja tahun. Baguk gereja on 2 malamon. Rodo pungna, rodo naboruna. Sada do naneng marliturgi. Alai rodo pitu halak sejabuna. Imana renggan. Dada pola gabe siti haane. Imalas ni rohana. Mapoto opungna, mapoto bapakna. Alai unang maholan na tiki marnatali geleng na marminggu imana niyan. Pelagi bapak-bapak kan. Ulat ditaruhon anak nautu sinantam. Terlawi mana, manang mangopi joy mana. Marminggu donok kamu amang ningon. Senyum nama mengelusi. Yang apa lay dokon? Iya nang nanti sore. Tangin nabe. Senyum nama. Berarti ada apa di dalamnya. Jugari itor baju nabagak nasida. Pastu namar minggu bajuna. Bepahudul di si madongani anak konai. Kola salai. Ay ngading gabe doho jamitani. Ikola minggu. Rap hita mangguru horap dohot akayana kotai. Ay ngau malo sa sitong nakadat danaki. Yaki. Halo. Dapot anak na, dapot manian inang nake. Dohot bapak na. Halo per minggu dunia anak-anak konna sekolah minggui. Halo nietok sekolah minggui 100 salak. Kan? Banggo 100 halak, nga ama be, tak pola be, itu gutu-gutu be niyan. Ay riko do hatane debata dia kaya nakonna. Molo dung magudang do, di somma adong kesulitan. Dibayan minggu remaja, 50 halak doro, doho dunia nopung na disi, alayang go bapak nadang ro. Karejo inadat danakidot to. Olo desipatan ni sukun sabi noto masurpe naroha. Gimana rupanya bapakmu? Kenapa sama opung? Kerja inang. Kejo do hari minggu. Sang bepengmu nate. Oma mangaledeki. Jadi sudah mahita makalunguton. Walaupun banyak masalah. Kalau tataringoti masalah. Hutuk-hutuk. Gumurang na masalah. Yan nakasi halaconon. Ang guminereng di Portibio. Haulan alan itu hani nama. Gumudang masih halaconon. Daripada akka persoalan-persoalan. Songoni do adong inna cerita. Sahalak perenang sian Florencia May Hedwig dari Amerika. Orang perenang. Jadi si Florencia on mempertahankan gelar naon berenang may mana ngalilik ceritam tahun 1902 doon. Jadi terkenali bana tay iko diuji mamusay bana keuletan na dia akan berenang dari California ke Pulau Salina.
Katanya itu 42 kilometer. Dari Marlange mai mana? Selama 15 jam. Dari pengalian matutui bana. Sampai datang embun menutupi dia di laut itu. Tapi ada yang selalu mengikuti. Baru duk 15 jomi mana angkat tangan mai mana rekon mana. Tak tola pau bibah. Buat kamu mau diangkat mai mana kapale. Hitir-hitir mai mana. Daliam mai mana. Mengeluh mai mana. Sudah capek saya, sudah capek. HP 1,5 kilometer naik mai mana. Asa sahat tu bibir ni pantai. Lokan tali naik. Sangat menyesal dia. Oh, kenapa saya tidak berjuang? Otik naik nama HP. Wah, sasongo nilai mahku. Tapi aku nomor saya ni Portibion. Karena dia tidak puas dengan hasil itu, dia ulangi. Dia berenang lagi. Dari California itu sampai Pulau Cantalina 42 kilometer, dia berenang lagi. Iko mona ngau, iko saha tahu, iko nau juara, iko memang buyau. Bagaimana berjuang memana. Tahap memana tepat waktu seperti yang dibuat oleh panitia. Dia bersuka cita, dia menang. Artinya, songoni do hita. Songo si Florencia itu hita. Berjuang saunare. Jangan ada yang lemah. Jangan ada yang mengatakan, saya menyerah dalam hidup ini. Saya tidak sanggup. Saya sudah capek. Saya tidak bisa lagi memenangkan pertandingan ini. Marilah kita berjuang. Supaya kita sampai ke tujuan. Ima jolma nama kirim. Ima jolma nama kalunguton di bata. Songonima hita saluna. Nunga adpen paduluhon. Nunga lam lengkap be pangaradio tai. Sadanai nama adven. Kodoho tau marminggu. Iko kunikmati jamita. Ikon pai huti hutoku jamita. Wahado ujung ni adpenon. Laho mangarade diri. Laho macalo. Kristus si paluai. Parade matike. Parade maroha. Parade ma. De. Dohot las ni roha. Lau madapoto Tuhane. Ai ido pakirimota. Ai rap dohot ibana dohita. Baruli paso-paso. Amen. Martangyang. Mau lihat tema di ho Tuhan di asini roham na toktong mangaramo tingulu na. Boy hame di pataruho di bagasan hahi pasot doh las neroha. Tu bagas coromon. Laho manangihon barita nauli. Mamuji ho. Yan nasa rohana. Atong jalo mapamujion nami di bagasan arisad. Tadahami do diri nami Tuhan nagok dosa gok hagaleo. Tungun ngulu ni Israel itu kami sip. Udang akka haramuno di pikiran nami. Dohot di akka pangulaw nami. Taitung di joho do kami siadengkan di basam. Tung di leoko do roham Tuhan makaholongi ha. Disuruh hodo anakmu nakasadai. Tahu manubus kadusa. Tahu lahok kami. Tong Tuhan dari maha. Asa marpakiri. Atik pegodang dosa nami. Tai jowo mudo kami. Tungulu nasu. Tungulu naung pinarademi.
Ajari mahami Tuhan asa marsihohot kami marpaki. Unang mapar haporsyon nami. Alaihot mahami Tuhan maka holong. Dan nasa roha nami. Dan nasa pikiran nami. Dan nasa tiki nami. Oh ma Tuhan nahuha holong kami. Dari hami ganuk martada. Marhiti-hiti. Moliate madiho Tuhan. Torop dohami. Naro manangi hoko. Bagasan minggu sadarion. Terlumubi jam 10. Sudi mahami Tuhan pasu-pasu. Takas do di botoho. Kana di bagasa roha nami. Kolso arsak ni roha. Alay paingok ma Tuhan. Balgado akalas ni roha di pasato. Ay gaba anak komu hami. Gabi akan aporsiahan. Akan apinalua pami. Aka pewaris di harazau modo taluhu. Itu nahuha porsiai kami. Di halungut roha nami o ganuptik. Taho madongan nami Tuhan. Masu-masu kami. Mangaramoti kami. Di aka perdalam. Ajari kami Tuhan pature-ture honggolu ha porsion nami. Mangarahon akayanakon nami. Makalungut toko di tongani bagas cor. Makalungut toko di tongani bagas nami. Makalungut toko ali Tuhan di tahun nami. Atong koma Tuhan na mga rajay roha do pikiran ni sudi keluarga lepas keluarga. Tuhan hubuak kami do maka kegiatan-kegiatan nami di bagasan saminggon itu ngani bagas coro. Yaka perayaan Natal. Koma Tuhan na manguru taluhu kapanitia aka namarhubas aka situa padita tuho sudi akan berperan tahu makbasi dalam pesta Natal. Songsongoni ma Tuhan ya kadongan nami tubuhi marlas ni roha alan yaka parsahiton asonggop tu pamatang nasi obar tu na adong di warta odo ma Tuhan masu-masu na ehon amalu tongan na terlumubi mai pak di rumah mahasungan di rumah sakit Pon Cawang Amang Bukit orang rumah sakit Pon Cawang Nyonya Siaturi Borusia rumah sakit Pon Cawang Nyonya Sintua HR Munsong Boru Sahaan Karolus manami rumah di rumah mana mama sumas dokter roho akap samar hamalumon tungan namion sunang aka ubat na pinasaha ni aka dokter doho pat medis na boy na sida Tuhan top malum tela boy bergabung dohot keluar nang mamuji doho pasanga pokok udang dopeta hedongan nami na marsahid na dirawat di jab na subuhi hagwarak kami sedek alay hodi boto hodo itu Tuhan apeho matanga puna sunok itu atong Tuhan naing maruduk dope akka parminggon nami jam sada jam 10 jam 10 onom 30 doho jam 10 si Omo namak kehe rohani ruas ni jam Katoktong makasih hole makalungutot ho ay ido ngulu niya kana porse toktong mangaleho diri laho tu mangihoko marhiti te parsauran hitonga-tonga ni bas corom ya tema diho Tuhan urasi madosanan salam tengah hami habauran ni pa di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus mangido hami tuho tangiho mapangidoan asih maroham amen. Taudu tima inggota marhite namarede. Dohot papungu pilihan. Nama lumun doroku
Ole debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhu lehole nadengkan. Nasa uli basa na mauliu. Pasahat hami masyan nani leho kami kami tu. Ay jalo may gabe uap na hutu. Pasu may jala ramoti. Parhasya kami pianon. Arajom. Ay marohanami marhiti. Salam hutadahami godang ni silehol-lehomi. Salam gir kami madok mauliate tu. Marhiti Yesus Kristus. Amen. Manami na di Banua Gijang say pinorya magwarmu say Roma haraja say saud mal wagid atu hami sadarion hangoluan siap sama dosa nami song panesan dosa ni dongan namar dosa tu guna kami pangujun alua maha yan pasu-pasu jala deramoti ade batama ho. Tako tu hade batama bohina tu ho jala asima rohana. Hidup pakko tu hade batama bohina. Jala di pasar honma damena tim. Dalam Yesus tanodohotlah, tahi orang mirohana di pasar, namura luhut di banton dinain, dum di sesa utang di dosa nain, tahang di roha busude, tarohon madonga. Oh
pinalu